On est en train d'avoir notre premier essaim au Verger Belliveau, our first bee swarm at Belliveau Orchard. Donc là, on vient juste de faire tomber l'essaim de la ruche. Et maintenant, il semble s'intéresser à la ruche. So we just finished knocking down the swarm that had regrouped in the cedar tree in the hive, and so far it seems interested in its new hive.